ກັນດ້ວຍມີດຕີ ນັ່ງຟັງພີ່ນ້ອງເອັຟຊີເດີ ທົ່ວປະເທດເນາະ. ຖວາຍຂອງທານ ຮອດຂອງທານເນາະ ບາດນີ້ເນາະ ເພື່ອອຸທິດສ່ວນບຸນໃຫ້ດວງວິນຍານບິດາມານດາ ຄຸນຄູບາອາຈານເດີພີ່ນ້ອງເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho opanayiko ຄຸນພະພຸດທະເຈົ້າ ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງເຮົາ. Dhammo opanayiko ຄຸນພະທຳມະເຈົ້າ ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງເຮົາ. Saṅgho opanayiko ຄຸນພະສົງຄະເຈົ້າ ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງເຮົາ. Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Idaṃ me dānaṃ mātāpitūnaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Gurūpajjhāyācariyānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Bhāryā sāmikūnaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Khattiyo khattiyānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Vuṭṭhiputtānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Ñātikānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Mittasahānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Sabbaverīnaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. Sabbasattānaṃ petānaṃ dakkhiṇaṃ hotu. ສາທຸ ສາທຸ ສ່ວນບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກະທຳລົງແລ້ວ ດ້ວຍກາຍ ວາຈາ ໃຈ ຂໍອຸທິດໃຫ້ແກ່ສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ທຸກຖ້ວນໜ້າ ເບື້ອງບົນ ແຕ່ພົມມະໂລກລົງມາ ເບື້ອງຕ່ຳ ແຕ່ອະເວຈີຂຶ້ນມາ ເບື້ອງຂວາງ ຕະຫຼອດອະນັນຕາຈັກກະວານ ມີບິດາມານດາ ຄຸນຄູອຸປັດຊາອາຈານຂອງຂ້າພະເຈົ້າເປັນຕົ້ນ ສາທຸ ນ້ຳໂພສົບເຈົ້າ ເຂົ້າທິບບໍລິສຸດ ຂໍຖວາຍແກ່ພະພຸດ ຂໍຖວາຍແກ່ພະທຳ ຂໍຖວາຍແກ່ພະສົງເຈົ້າ ເທົ່າທົ່ວຈັກກະວານ ຂໍໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ ທ້າວຈະຕຸໂລກະບານທັງສີ່ ອັນຕັ້ງຢູ່ໃນຍຸຕິທຳ ຂໍໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກະທຳໃຫ້ຕາຍ ສ່ວນໜີຕາຍ ມີຄວາມລຳບາກເປັນຕົ້ນວ່າ ງົວຄວາຍເປັນເຄົ້າ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເຄີຍໃຊ້ເຫື່ອເອົາແຮງ ຂໍໃຫ້ກຸ້ມໂທດໂທສາ viññāṇasampanno itipi so bhagavā āyuṃ deti balaṃ deti vaṇṇaṃ deti. Imāni Mayaṃ bhante piṇḍapātāni kapparukkhaṃ pattayādānaṃ matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni kapparukkhaṃ pattayādānaṃ matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ທ່ານພະສົງ